Ber lutinowa ma wun bene wun lutino acwali eni an kinywala ma latin ci dong atye ladit nongo adongo ki pwony ma nongo kipwonya kwede kinywala i nino 15 me dwe me acel mwaka alip acel ki miya abongwen ki 41. Babana oto i pyerabicel wiye pyerangwen wiye abicel onongo pud atidi cen ngeya tye i kor cen ngeya pud tye ki mwaka adek keken gin ma kilwongo ni dano, dano kinywalo anywala dano kijulo ajula gin maber ma i kin dano makato ribbe i kwo peke. En kaka ma yam ocakke, kaka ocakke ki ker, ker orii mada, ker ocakke con. Muno obino onongo ker dong tye, muno aye okelo dini, dini obino onongo ker dong tye. Dini mukwongo obino kany, mubino ki yak ki mako dano me bedo calo opii ki cat en aye dini Arab onongo ker dong tye. Mwaka alip acel ki 841 ma nyutte ni Icilam orii kany dong mwaka miya ki pyeraboro wiye angwen. Dini me aryo obedo dini Protanti ma British munu aye okelo. Odonyo mwaka alip acel ki miya abongwen ki acel ma nyuto dong orii mwaka miya acel ki pyeraryo wiye angwen. Dini ma an atye iye dini Katolic odonyo mwaka alip acel ki miya abongwen ki aparacel. Dong orii mwaka miya acel ki aparangwen onongo Acholi dong tye ki ker. Mwaka ma Acholi ocakke iye calo kaka peke. Con con mo nen lok kom labongo ki gipir otimme wa i 1320 kombeddi tye ki mwaka miya abiro ki wiye. Gin mo maber ma loyo ribbe i Acholi peke ka dong ineno pokke dong ocito wa i kom ker. nge ni gang oto. Meno kicana tye ni laker acel acel otam eno, an bene atamo eno, laker acel acel otam eno. Ka ineno pokke dong ocito i kom ker nge ni kaka cwiny oto matwal. Co abako mere doga macalo dano, macalo lawotwu bene pe tye rwot mo ma an amito apokke kwede. Pe tye rwot mo ma bene amito abed lamone kwede, amito ame ki tekki rwodi, dok wun lutino bene acikowu wuwor tekki ngat ma kilwongo ni Rwot, pien dong kiketo ki moo pa kaka i kome gin awora. In i Rwot ka kiketi ki nginyinginyi pa kaka-ni pe ibedo dano keken ko ibedo wa ki jami pa kaka dong i komi nongo dong igino moni, twerni moni dong tye, keroni moni dong tye. Wuwor makato ducu, pe bene lebwu ocer i kom rwot mo. Ka wumito wubak ducu abaka, pe rwodi keken, tekki in latin ineno dano ma dong dit muteggi, nen ni lanyodini woru en, ka dako meni en. Wuwek bene lakodi lwongo me muzee muzee, wulwong dano ni ladit, ladit rwot, ladit ngaci. Alego kaka cwiny oa i peko madit me lweny. ma peko eni orii okelo nginyi nginyi madwong nge cok pa lweny eni mito ribbe matek en aye obed tye ka wek wajul paco pwonye mitte lonyo cing mitte ngo mitte ka kiwaco ni aa cwinyi dong lucan loyo ci wanyalo gini eni ki poke. Wabipwonyo wun lutino nining, wuteggi nining ka wan ludito pe watye ki ribbe? Nen ka wa lumemba me palament pokke, lumemba me palament pokke gitye i te pati, pati pe ki remo, kaka aye tye ki remo, pati FDC, pati UPC, pati DP. Pati NRM, pati pati ngo, pati nup kono ya cako lanye. Nen latin lawoti cal latin acholi ma kinywalo ki remo, wuribbe kwedgi. Lok man me pati, ngati moni ma tye i pati moni-ni meno lawangi ki ite ki wangi tye kunu, ngati moni bene ite ki wange tye kunu, moni bene ite ki wange, jal botwu tye ningo ma kitime nining? Gwok ka ker yam lokke, olokke ocito bot jo moni-ni ca, nongo jo moni-ni ca-ni dok en aye bwonyo bene tye iye. Pe tye gin mo maber loyo ribbe i wi lobo-ni. Abako doga bot Acholi calo kakana. calo kaka ma yam oywek, kaka ma mic madit maber tye i kom Acholi, Acholi tye ki myel pyeraryo wiye adek atamo gwok loyo ki i wi lobo-ni, deyo ni enoni ker aye lakelone, tela aye lakelone, dito aye lakelone, tela tye dwong mapat pat pat ka latinna dong iyero LC1 dong iwor doko dano mutegio. Kiyero LC2 woko, kiyero latela munyo woko, lawi mon woko, rwot okoro woko, kiwor tela. Latela bene twero bedo labal ento waco i wiye ni ibalo gin onyo an lok ka mega en bot kakana pe abipokke ki rwot mo dok bene pe amito rwot mo obed lamonena bene pe abibedo lamone pa rwot mo meno aye gin ma an amito eno i kwona an apwoyo.